Hello, good morning everyone. Good day. We are on our way to Aguinaldo Shrine What? Ano ka eh? Coldplay ba yan, Jacob? Coldplay yun, no? here at Kawit, Cavite. Hello boy, what's your name? Hi. Wala ba kayong klase boy? So there in front of me is the Aguinaldo Shrine. Okay po, gather po tayo, compress po, compress. Hello. Ayan. Hi. Kasama tayo Ayan. sa iya-iya. Oo. Ay, ganun ba yun? Tayo sa iya. Ah, okay. Ramalo. Oo. Ang bilis makalimot. Hindi pa picture dito. Ha? Okay, nakakuha na ako, naka-video. Oh, naka-video. Oo. Pero pwede gad, oo. Adi man di selfie. Oo. Tuman. Oo. Okay. Adi man, di. Di. Kuan niya di, adi man. Oo. Adi man. Sige, Ate Sen. Lusog pa, lusog. Makita ang vlog, ha? Lusog pa. Oo, ayan may napa-picture. Oo. Si Zen. Pero double ano. Okay. 1 2 3. Ayaw, iton. Oh, Ako yan. ton. Ton. Di mo pinalatak mga upod kay mga tikis. Tituduan ako. Okay, 1 2 3. All bright. Ayan, si General Emilio Aguinaldo nakasakay sa kabayo. Ayan. Ito palang shrine niya. The first President of the Republic of the Philippines. Ayan. Okay, 1 2 3. So let's walk all throughout near the mansion. Kumbaga kadako. Didagid la laos la kadako ini iton munisipyo Hangkalbiga. But number 2. Diyan niya iniwagayway ang bandila ng Pilipinas to signify of the Philippine independence, the first republic country in Asia. Basta pa ito nyo. Magtuto na dito. Baka nasa loob na sila. Okay. Linon! Sabay, wala ta gitar dito. Have a good day. Ano? Mabulag ta sa grupo. At the Aguinaldo Shrine in Kawit, Cavite. Mabalaki, basta isa o 2 or